May samanen kabsat nga nagasat ken naragsak nga aldaw iti panaginana iti inted ni Apo Dios kada tayo. May samanen nga gundaway nga agkakadwa tayo tapno ited tayo dayjay pan nakabukel iti leksyon iti inadal tayo kada ito nga lawas kakabsat. Kitagyaman kami agsipod ta agtultuloy iti panakikadwayo kada kami. Agtultuloy nga umay kayo nga dumawat, tada kakabsat iti kakadwa tayo nga agadal. They are the Sabbath school teachers. Isuda ti mang facilitate iti panagadal iti leksyon. Ket adu digiti dumawdawat iti outline. Iti leksyon nga isu iti adadalen tayo. And we gladly share them digito yung outline. Ket ititid mi pa'y kakabsat digiti PowerPoints. Ada iti duwa nga PowerPoints, isu iti English, ken isumet iti Ilocano. Ket no dumawat kayo, uray ka kalpasan kakabsat ti panaginadal tayo. Itid mi, dayjay nga outline with no PowerPoint. Tapno into lubigat iti panagi suruyo kadagiti Sabbath school lessons tayo. Dakkel at tulong ket ni Apo Dios iti may daydayaw. Dayto iti basit nga serbisyo nga isu iti titedmi yamanak kakabsat maminsan pay ken ni Darwin Eli nga isu ti kadwami. Dito'y balay ket isu na iti mga raramid digiti PowerPoints. Iti panagadal tayo kakabsat ket buklin tayo dayjay naadal tayo kada ito nga lawas. Sakbay tayo nga agpatuloy dawatek nga agkararag tayo. Agyaman kami ama. Tainted mo manen kada kami aldaw a panaginana. Agyaman kami ama agsipud ta dagiti innem nga aldaw kada ito nga lawas. Narik nami iti kinamatalek mo. Dagiti karkarim ket inaramid mo nga pudno kada kami. Saan kami nga nagkurang kadagiti pagkasapulan mi na materyalan uray pay iti napisikalan. Dagiti ar-araw ken karkararag mi o Dios ket sinungbatam. Agyaman kami, taited mo iti panangidalan kada kami. Iti panagadal mi, iti napateg asaom. Iti Santong Espiritu kadi ama iti mangited, iti panakaawat, ken sirib kada kami. Iti panagadal mi kada ito nga leksyon. Tinagan mo iti madaydayaw o Diyos, itinagan na po mesos. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 7. Iti title na ket dagiti kanunumuan kada kayo, unto the list of this. Iti paset a mayulo ket masarakan kabsat iti Matthew 25 versikulo 34 na isurat ket basaen tayo. Iti dayta kuno ento ti ari kadagiti adda iti makannawan na. Umay kayo bendito ni Amak, tawiden nyo ti pagarian, ana isagana kada kayo manipod iti pannakabangon iti lubong. Nubasain tayo kakabsat iti libro ni Matthew. Nang nangruna iti kapitulo 24, isu daytoy dagiti signs pagilasinan nga inted ni Apo Jesus ididinamag digiti adalan. Apo kasano nga mamuan mi iti ay mo. So in Matthew 24, ni Apo Jesus inted na digiti signs digiti nga pakakitaan tayo nga asidegen iti ay na. Ngem iti Matthew 25 kakabsat. Inted ni Apo Jesus iti talo, the 3 characteristics digiti nga maisalakan. Anya digitoy nga kababalin. Umuna, digiti maisalakan isuda digiti masirib. Iti Matthew
25, versikulo 1, hinggan iti 13. Inted ni Apo Jesus, ti pangarig dagiti sangapulo nga babalasang the 10 virgins. 5, dagiti masirib. 5, dagiti ampang. 5 wise, 5 foolish. Kita mo tayo kakabsat nga digitiyay amasirib, the wise, isuda digiti nakastrek, ijay pagkasaran, the wedding of the groom. Ti groom isudya anak ti ari, isuna ni Apo Jesus. May kadwa nga kababalin kakabsat, isuda jay matalek, faithful. Isuda dadalin tayo the managing for the master till he comes. Kasapulan kakabsat, nga ijay kababalin, nga inted ni Apo Jesus, iti versikulo 14, hanggang iti 13, iti Matthew 25, masarakan kanyam kabsat ko, masarakan met kanya. Amutay dayjay parables of the talent. Inayaban ti ari tigiti tallo nga adipen na. May sa inikkan na ti 5, may sa inikkan na ti 2, may sa inikkan na iti maysa a talento. This parable of the talents, isuro na kada tayo kabsat. There is a time of accounting. There is a time of judgment. Ket idin nga inayaban na digito'y talo. Ti 2 kunada Apo, dragsak kami, inikkan na kami ti 5, isublik ti sangapulo. Di may samet, inikkan na ti 2, isublik iti maysa. Denggem kabsat ko iti inbaga ni Apo Jesus. Mapagtalkan nga adipen, faithful servant, sumrek ka iti pagarian ti Diyos. Jimmy katlo kababalin kabsat, isudete ko na they are blessed. Apay nga naayaban da kabsat, nga nagasat. Ito'y versikulo 14, hanggang na iti 30, iti Matthew 25. Inted ni Apo Jesus, dayjay ladawan iti ay na. Nga intun no agparang, kadwana digiti dayag, digiti ang amin nga angheles na. Urnungen nanto digiti amin at tao. There will only be 2 groups. May sakuna na, yarig na akas dagiti karnero. Iti sabali, yarig na akas kadagiti kalding. Dagiti karnero ikabil nanto iti makanawan na. Dagiti kalding ikabil na iti makatigid na. Umay dayjay apaset amayulo tayo nga sa umismo ni Apo Jesus kunaen to ti ari kadagiti adda iti makanawan na. Those who will be saved. Anya ti kunana, umay kayo bendito ti Ama. Tawiden niyo iti pagarian anay isagana kada kayo. Apay, kunana ni Apo Jesus, idi nga nagbisina inikandak iti taraon. Idi nga mawawak inikandak iti inumen. Idi nga gangan na etak pinastrendak kadagiti pagtaengan nyo. Idi alamu-lamu ak inikandak iti pagananay. Idi nga daak iti pagbaludan at daak iti hospital at daak masakit. Binisita dak. Kuna digitoy nga adday di makanawan na Apo. Kaano da ka nakita nga mabisin ket inikanda ka ti taraon. Mawaw ket inikanda ka iti inumen. Lamu-lamu ket kinauusan da ka. Ganggan na et ket pinastret da ka. Tungkin niyo di kunanan ni Apo Jesus. In as much as you have done this to the least of my brethren, inaramid mo met kanya. Kadagiti kanunumuan, the least. Sino digito'y a kanunumuan? Dagiti napanglaw. Kunanan ni Apo Diyos kapsat, addan tulata dagiti napanglaw akadwa tayo.
Dayjay anapanglaw. Isuda kakabsat, iti tests, dayjay pamati tayo. Dayjay anapanglaw. Isuda iti mangrukod, dayjay ayat tayo. Aday iti kapadasan mi kakabsat. Again, it's time for harvest and gathering promotions. Into nabigat, isu iti district fellowship iti Central Tarlac District. Maaramid kakabsat ito'y Baryumi iti Sulipa, Herona Tarlac, iti church. Ket amu tayo nga iti harvest and gathering is a program of the church ordained by God nga dagiti amin akamkameng ket makipaset. No dadumay iti bagatoy in gathering pastor. Maitid day goal iti church. Agsipod na naitid day goal iti church. Iti aramidin day nga church. Bingayin dan. Day nga goal. Tapno maurnong ket addan kakabsat iti mai-report nga naala day nga goal. Which is a very noble act. Tapay dayjay itid tayo naggapo. Iti kwarta tayo. Anya dayjay nga kapadasan. No dadumo may dayjay kuna tayo nga disaster caused by calamities, layo sa nyaman pa. Idadak siya mission pang kami di Ordaneta kabsat, iti CSI. Kaduak digiti directors, may sa kadigiti directors ni Pastor Milanio Roca. Napang kami diyay, binaybayan mi digiti secretaries, the Sister Lydia, the Sister Beth. Apanda naggatang kakabsat, kadigiti apan tayo nga ited, kadigijay nga victims, kadigijay nga flood. Da kami kini Pastor Mel Ijerwar. Pagamo lang yan, apan gimatang ije counter iti Mansanas. Kaya pinunasan na, hindi kinasermang tao na. While waiting for kadigiji apan gimatang, mangmang kami. Pagamo lang yan, adati may isang ubing. Kit imay. Kit dumawat iti tulong. To be direct, agpalpalama. Ni Brother Mel, saan nga kimaut kakabsat iti Bursana. Iti naramid na, nangalay iti may sa kadigijay Mansanas nga ginatang na. What he did it again. Pinunasan na, dinalusan na, sana inyawat kaday ubing. Day ubing tiragsak naglaglag to kakabsat. Gapimanaw, kikitabun na day Mansanas. Then I warned Pastor Mel, sir ko na, apay sir ko na, kitaem iti mapasamak. In just few minutes, day ubing nangitugot iti nakadado nga pada nga ubing. Aglalagto na. Kitnapan iti sangwanan ni Pastor Milanio Roca. Kita kagdaldali kapag buya I was very happy. Kuna, iti pimanawan day ubing nga sagaysadan iti Mansanas. Napan nagsublin ni Pastor Milanio, jay counter takurang, jay damo aginatang na. And I said to him, Pastor, see the result. Dayjay tulong ana ited iti maymay sa nga ubing. It spread. Kit imayda. Iti adalin tayo kakabsat, kadagiti kanunumuan kada kayo. Dagijay nga aramiden tayo. Laglagipin nyo. Kunana ni Apo Jesus, inasmuch as you have done this to the least of my brethren, inaramid mo maten kanya. Iti kapipintasan nga example kakabsat. Nga inted iti pagleksyonan tayo ni Apo Jesus mismo. In surat ni Lucas kakabsat, ije Lucas 4:18,
na isurat, ket basaen tayo. Ket ti Espiritu ti Apo adda kanyak, ta pinulutan nak amang ted kadagiti naimbag adamag kadagiti na panglaw. Imbaunak a makipaamu iti panaklukat dagiti nakayawan. Ket iti panakakita dagiti bulsek tapno luktak dagiti maparparigat. Iti Lucas 4 is record nga ni Apo Jesus kakabsat kas ugali na napan ije sinagoga. He went to church on the Sabbath. Ket idi ang nakita da ni Apo Jesus asumrek ijay sinagoga. With all respect, inawis da nga isuna iti mangbasa. There will be scripture reading. Sino man kakabsat nga mangbasa iti sao ni Apo Diyos nga agpaay iti gimong iti aldaw iti panaginana, you are doing a great and novel act. Dayjay ti inaramid ni Apo Jesus. Ket idin nga intedda dayjay pagbasaan. Linukatan ni Apo Jesus. Remember, awampay kakabsat iti baro atulag idi. It was all about the Old Testament. Idi nga timakder ni Apo Jesus, iti binasa na isu amasarakan ijay Isaiah 61 verses 1 and 2. It is a prophecy no anya iti aramiden dayjay a Messiah. Dayjay mismo a manupot, the Messiah himself, whom Isaiah prophesied. Isu iti makder, isu iti nagbasa, ket binasa na no anya dayjay misyon na. Anya misyon na? Mangted iti naimbag adamag, kadagiti na panglaw. To the least of my brethren. Apay kakapsat nga ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, ket isentro na dayjay a misyon kadagiti na panglaw. Remember, dayjay bagak itatayin baga ni Apo Diyos kakapsat, nga dagiti na panglaw adda dalata kadatayo. Remember nga ni Apo Jesus, di mauding alal daw na he was anointed iti balay ni Jose, iti may sa babae nga inted na dadya kanginginaan abang banglo. When the woman opened that alabaster box, and when the fragrance of the perfume filled the room, nagreklamo ni Judas, anya lagi din akangina na, nung naitid ko makadagiti na panglaw. Kunana ni Apo Jesus ken ni Judas, is bagana met kanyam ken kanyak kapsat ko, remember, kadwayo lata dagiti na panglaw. On your right, on your left, around us, adadjay dagiti kanunumuan kada tayo. Ket ni Apo Jesus adda ti misyon na. I like to interact, isirek ko kakabsat, the parable, when the story of the statue of the armless Christ. Itisango kakabsat may sang dakkel a cathedral, at the giant ti may sang dakkel nga statue ni Apo Jesus with his stretched arm. One night, some Bulgars, kit napanda kakabsat ijay churchyard, at dadigday baseball bat da, kit idikinita da dayjay nga dakkel nga statue, they start striking that statue until the statue fell down. Early in the morning, digijay tao nagurnong da in front of that cathedral.
And they were so sad. That famous statue was destroyed. The Jepadi kakabsat had a plan. Inayaban na digiti nalalaing sculptor ijeng nga syudad. And then made a commission or restore that statue. Pieces upon pieces they jay nga naburak nga statue, they gathered. And then from one piece to another, they glued it until that statue was again restored. At dati problema. Saan da nga maisubli dagiti ima dayjay nga statue nga ni Apo Jesus. And then the priest said, let it be so. Nangikabil da kakabsat ti inscription ijay sa kaanan dayjay nga statue. And the scriptures read, now I have no hands. You are my hands. Sino man amang kita kadayjay nga statue? God brought to him a message nga sika iti ima ni Apo Jesus. Sika ken siak iti mangtaming, sika ken siak iti mangkita dayjay a pagsayaatan dagiti napanglaw. Adda kakabsat iti examples iti lesson tayo. Inikak ti title na The Great Pretender. Sino da ito? Iti Matthew 19, adda iti maysa nga agtutubo. This is the rich young ruler. Ubing pay, ngem na ba nangan. Iti kinaba nang na. Napan kini Apo Jesus. I like his question. Tauray no na ba nang there is a need in his heart. Anya dayjay a need. Itin baga na, Apo anya iti masapul ng aramidak tapno maisalaka na. Everyone needs salvation. There is an empty part in our heart. Nga inted ni Apo Diyos tapno sapulen tayo isuna, sapulen tayo iti panakaisalakan. Daytoy anabak nang there was an empty space in his heart only to be filled up by the presence of God. Amom ti sumbat na Apo Jesus kunana ka. Tungpalam dagiti bilbilin. Kunana dayto nga nabanan ka. Apo manipod ti kinaibing ko, tinungpal ko, amin abilbilin. And I believe he said it true. Tapay saan at tinubngar ni Apo Diyos, hanggang na Apo Diyos, ulbud ka. Dan ni Apo Jesus, amuna iti unag, iti puso tayo. Amuna iti pampanunot tayo. And when the young man said, tinungpal ko iti amin, he said it right. Tasaan nga tinubngar ni Apo Jesus. Ngem ninayunan ni Apo Jesus iti requirement. Kunana, ingka ilakom dagiti addaken ka. Ket ited mo kadagiti napanglaw. Adantun ti kinaba nang mudya langit ket suruten na. In Matthew chapter 19 verse 22 na isurat, basaan tayo kakabsat. Ngem idi nangeg ti baro daytoy asao, nagawid asilaladingit, ta isu addaan adu ako. Anya yung title ko? The Great Pretender. Tinumpal na tibilin, he was a great pretender.
Tagayam dayjay panagtungpal iti bilin. Maipakita kadayjay ayat nga agpaay iti sapsapali. Remember, idi imay ni Apo Jesus. Inbaga ng kabsat nga iti bilin ket nagudwa iti duwa. Ayatem iti Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin nga isip mo, iti amin a pigsam, iti amin a kararo. That is the commandment number 1, ingana iti commandment number 4. Sa inayon ni Apo Jesus, kit ayatem iti padam a tao, akas panagayat mo iti bagim. That is commandment number 5, ingana ti commandment number 10. Idi nga nasukat when the obedience of the rich young ruler was measured. Anya ti kunana, ngem nagawid sila ladingit. Nga madagto leksyon tayo kakabsat, iti maysa nga nagpintas a kapadasan. I have given it a title, From Fake to Genuine. From fake to genuine. Sino da ito? Isu na kabsat ni Zacchaeus. Amutay istoryana ni Lucas in surat na ije Matthew kapitulo 19. Agsipod ta ni Zacchaeus ket basit. Adda di kan title, basit nga lakay. Ket di nga tattao ken nakataytayag da. Idi nga nangeg nang umay ni Apo Jesus. He made a plan. Amuna day jedalan nga pagnaan ni Apo Jesus. Ijedalan na day timay sa nga sycamore tree. Imuli ni Zacchaeus. He had a great view. Buy-buyain na di gajay nga tattao nga umay. Makikita na ni Apo Jesus nga sursurutin dagiti nga dagado nga tattao. He was at the front. Uray no adayo pa ita adayjay nga ato iti sycamore tree. Idin ang nakadanon ni Apo Jesus ijay sirok dayjay akayon. Timangad ni Apo Jesus kuna nakat Zacchaeus, come down. Umayak jay balay mo itata. Jesus know Zacchaeus. Jesus called Zacchaeus by name. Ni Apo Jesus am-amu nakakabsat. He will call you by your name. Iti relationship tayo ken Apo Diyos, it is a personalized relationship. Nagrikat dayjay, di mo nga amu itinagan. Iti bagbaga tayo, Shakespeare said, the sweetest word iti amanggag iti maysa nga tao is when you call his name. And Jesus called Zacchaeus. Idi nagawid. Denggan nyo, dayjay inaramid ni Zacchaeus. I gave it the title, From Fake to Genuine. Kunana ni Zacchaeus, Lucas 19, versikulo 8. Ket ni Zacchaeus nagtakder, ket kinunana iti Apo. Adtoy ti gudwa dagiti kukwak, ited ko kadagiti napanglaw. I like the spirit of Zacchaeus. When God changes the heart, God opens the pocket. I'll repeat it. When God changes the heart, God opens the pocket. Tani Zacchaeus kabsat ijay kinabaknang na. Remember, he was a tax collector. I'm very sorry. He was a tax collector. I remember, idi ni Sister Vicky Ramos was still with the DILG. Suna itinangato kabsat was serving Region 1. Ket adda kakabsat iti maysa nga seminar da kadigiti amin nga DILG officers throughout
Region 1. Iji Baguio. Kuna na, Pastor, can you come and share us God's Word? And I went. Since I was talking to government officials, I used the story about Zacchaeus, picturing that Zacchaeus is a typical or was a typical example of government officials. Bima nang, tapay, fake, tapay, nagkusit, nagtakaw. Ngem idin nga imay ni Apo Jesus, ijay balay na. Imay ni Apo Jesus, ijay puso na. God gave him, God changed him by His grace. Ket kunana ni Zacchaeus, adtoy ti gudwa dagiti kukwak Apo, ited ko kadagiti baknang. How much? Iti Biblia nang imbaga, no how much? But Luke gave us the amount. Half. No kuma million iti addaken sa kilos. Half. Kagudwa. Iti na kadagiti na panglaw. Anya ti kunana ni Apo Jesus. Today, salvation has come to this house. I would like to emphasize it. Maidikit kakabsat. DJ ak iti panagayat kadagiti na panglaw. Kadagiti panakaisalakan tayo. Kadagiti panakaisalakan ni Zacchaeus na iraman iti pamilya na. Kunana ni Apo Jesus, today, salvation has come to this house. Taapay, kitain tayo, the mission ni Apo Jesus. Anya di mission na? Iti Isaiah 61 verses 1 and 2. Pinulutan nak amang ted kadagiti na imbag adamag kadagiti na panglaw. God centered the mission of Jesus to the poor. Ket intun na di mission ni Apo Jesus ket addan iti puso tayo. Dahil inaramid ni Zacchaeus, kabailan tayo beten nga aramiden, tani Apo Jesus adda iti panagbiag tayo. Anyan kakabsat, nga nagsaya at dayjay nga panagayat ni Apo Diyos. Ijedaan atulag ni Job, isu iti may isang example nga kitain tayo. Amutay ko kapsat nga ni Job was declared nga isu na iti kababanangan at tao in the daya. He was the richest man in the Far East. Ket idin nga aglipas iti libro ni Job, iti kapitulo 29. Basain tayo iti versikulo 12, 15, 16. Na isurat, kunana ni Job, agsipod ta inispal ko tinapanglaw nga imkis, kastamet dagiti ulila, nga awanan iti bubadang kenkwana. Siyak idi dagiti mata, dagiti bulsek, ken siyak idi dagiti saka iti pilay. Amaak kadagiti makasapol. I like the attitude of a billionaire in Job. Anya ti kunana, I am the eye of the blind. I am the feet of the lame. And I am the one who cares kadigijay a makasapol. Ni Apo Diyos, balbaliwan na iti maysa a taong. Kas kini Zacchaeus, kas kini Job. Ikaten kuma ni Apo Diyos dayjay kinaagom kadagiti puso tayo. Kas dayjay panagladingit dayjay rich young ruler.
Ni Apo Diyos mismo kabsat ko iti nangaramid iti plano tapno adda iti maited kadigiti nga panglaw. Anya da ito nga plano? Iti Leviticus 23 versikulo 22 na isurat. Basahin tayo. Ket no anyen yun to dagiti apit ti dagayo. Di kanto talipuspusen nga anyen dagiti nagsulyan iti talon mo. Wenno adasen dagiti nalabsan iti panagapit mo. Baybay ida alak amen dagiti napanglaw. God made a plan. Intun no agapit ka, mangibati ka nga agpaay ka digiti napanglaw. Isudan to ti apan agadas. Isudan to ti apan agadas. Ito'y acidic mean our environment. Tamungkada. No dumay ti panagbabay ko kakabsat. Malabsak digiti apan agadas. No tiyempo iti panagkali iti kamote. Iti tiyempo iti panagparot kadigiti sibuyas. Adda digiti apan agadas. Intun no na kalidan dagiti akintal-talon sumaruno digiti apan agadas. Adda kabsat daytay gabyunda. Inutenda nga kalkalyan dagiti ataltalon. Amuyo ti kalakaan nga panagadas no ti kamote. Intun no addan dayjay tartarubong ko natay anya daytay nagtubo tano addan dayjay bagas na nga handa nga naala. Rumor kakapsat dayjay kamote. Ket intun no makita mo adda ti rumoren nga lanot iti kamote sigurado ko nga di unag adda iti nabati nga bagas di kamote. Ni Apo Diyos nga ngaramid iti plano. Adda taltalon mangibati ka. Daytoy kapadasan may palagip kanyam, may palagip kanyak di kapadasan ni Ruth. Tay di nagsublidan kini Naomi. They returned as widows. Awan kakabsat iti adungang kinaba nangda. Nalagip ni Naomi kuna naingka agadas. Napanagadas iti taltalon iti maysa na baanang ni Boaz. Kit idi nakita ni Boaz, we know the history. Ni Boaz inasawa na ni Ruth. Ken ni Ruth adaan iti kapututan dagiti anak. And one of them was David. And downline to David is Jesus. In closing, basahin tayo kabsat iti Testimonies for the Church, Volume 5, page 151. Do not wait for them, the poor, to call your attention to their needs. Act as did Job. The thing that he knew not, he searched out. Go on an expecting tour and learn what is needed and how it can be supplied. Ni Apo Diyos, tulungan na tayo. Remember, you are the arm of Jesus. Remember, kunana ni Apo Jesus, if you have done this to the least of my brethren, you have done it to me. Agyaman that the church tayo has a program to help the poor. Ni Apo Diyos timang bendisyon, iti leksyon tayo, agkararag tayo kabsan. Agyaman kami Ama, iti ayat, iparabor nga inted mo kada kami. Agyaman kami Ama, tamabalin mi nga talyawen dagiti kakabsat mi, when dagiti kanunumuan. Usarenda kami o Diyos, abang ted iti bendisyon kadakwada. Tulungan na kami.
Tinagan na po Jesus, dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Ingga na numay nga lawas manen, kapsat ko. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon ken ka. Ni Apo Diyos iti mang ited iti amin akasapulam. Ni Apo Diyos iti mang kita kuma. No anya iti mabalin tayo nga ited kadagiti kanunumuan kadagiti kakapsat tayo. Have a pleasant day. Have a blessed Sabbath. Ayatin na kay na Apo Diyos. Ayatin na kayo man.